Molweni bhotani lotshani, sanibonani Tumela ngithobela. Dosha nezidoshakazi kaNonkwenkwezi. Hlala nami ndihlale nawe ungashenxi unganishina ngomnye umzuzu. Ubuyile umama uStar. Guys. Okay. What do I have to share today? Today, guys, ndiza nje nento elula endicinga uba mna yinto nje encinci, but abanye abantu ke bayathanda uyenza nzima. Uyayiqonda? Ndifuna sithethe sincokole, ndingumXhosa mna. Ithi loo nto leyo ndithwase isiXhosa, ne? So ndinqwenela sincokole nge-crossover, you understand? Xa ubuthwase isiXhosa usiya emndawini, okanye xa ubuthwase umndawu usiza esiXhoseni, wena mntu ke ngoku uphathiswe zona zombini. Andizungena ke kulaa argument ndimane ndiyiva, umzekelo laa mfo ka-unpopular ntontoni opinion, uba ntontoni akho loo nto, ayikho into engumndawu kwaze kwathi ningathangani, amaXhosa wamelanga athwase loo nto leyo. Andizuyingena mntakabawo, uyazazi yena into yoba isuka phi i-enga yakhe, you understand? Ndiwuthwasile mna umndawu kodwa andiwuprekthizi because I honestly feel into yoba I am not perfect at it. Ndayowuthwasela into yoba ndilungise umoya uba mawuhlale kakuhle, uhlaliseke kakuhle apha kum, ungandiphazamisi. You understand? I feel I can never be perfect in it because isiko okanye amasiko ahlobene nomnguni nomndawu andikhulanga ngawo. You understand? Even nendawo endihlala kuyo, ezinye izinto zingangumnqa ndinokuziprektisa. Uyayiva ke ngoku? Ezinye izinto ziyothusa wena kwelaa siko lomnguni nomndawu. That is my choice and I think obam ubuhlwele buyavuma. Andikabi nangxaki mna. Umnguni nomndawu ndawuthwasa it was 2013. Yes, 2013. Ndagoduswa. Uyayiva ke ngoku? Got the cow, everything yakhala, yonke into kwenzeka nje kakuhle. Uyayiva ke ngoku? But ayiyonto ndinqwenela ukuyinyanga. Andithi ubuhlwele bunondinyanzelisa kodwa I pray into yoba ingenzeki loo nto leyo. I feel into yoba bakhona abantu abaphefektha, abantu abayikwaziyo laa nto, abanepashini futhi yayo, bona bakhulele phantsi kwayo. You understand? Asikho lapho ke futhi argument is not about that. Ithi into yam endiza kuni nayo, wena mntu uthwasa isiXhosa ungumXhosa, mna my advice would be, qala ngethongo lakokwenu. Ndiyayiva umntu athi, hayi, lelona lindixheshayo eli lomndawu. No. I will tell you one thing ngethongo lomnguni nomndawu. Liyadlokova umthetho walo, alinanimba. So liyathanda ukuthini, ukuqatsela, lifuna uvela ngaphaya. You understand? Lifuna ukogqitha oongqontsontso, lifuna into yoba kuqalwe ngalo. Uyayiva ke ngoku? But zifundise into yoba intwaso yakho ngelinye ixesha, umoya ulungise umoya into yoba makusetyenziswane. Nguwe kaloku umntu othwasayo ngoku, baphila kuwe aba bantu. You understand? Mabahambisane nawe ke ngoku kakuhle. Uyayiva? Because so I don't know how to put it, but makungabi lula yonke into. Wawuthonga le usuyabaleka. You understand? Uthetha uba ke ngoku wena wawuzithonga utsiba eliweni naliya ulwandle ezantsi, uza kuyenza loo nto leyo? Of course awuzuyenza loo nto leyo. You understand? Ithongo ngelinye ixesha liyafuna ulitolike ngendlela efanelekileyo. Uyayiva? Ungeyeli uleqe kuba usithi uleqwa lithongo. Ngelinye ixesha ithongo lifuna ulipopole kakuhle, ulijonge kakuhle into yoba ingaba eli thongo liza ngaphi, intsingiselo yintoni. You understand? And also negotiate, you understand, nabantu bakho into yoba andizukwazi ngolu hlobo niza ngalo,
Because how do you go on uyothwasa, uthwasela ithongo lokuhamba, you understand? Ungekabathwaseli aba bakokwenu, you understand? Your next of kin, kahle kahle. Uyayibona laa nto? Ubanga nje umlo mna as far as I'm concerned. Ubanga ukruthakruthwano apha, ungahlali kakuhle ke ngoku, ungaphinde wonwabe. Ingakumbi umXhosa, uyeva? Because kaloku xa ungumXhosa uhlala e-Eastern Cape, ndenza umzekelo. Khangela abantu ohlala nabo, ohlala around bona, into yokuba uzawunyanga ntoni ngomndawu, you understand? Kahle kahle Umnguni nomndawu sithwasela itasi, sisikhwama into engamandla phayana. Uyayiva? Angekho uyonyanga isiko emzini ngomnguni, trust me. Ngekho uyowisa inkomo yezilo emzini, ngekho uguqule ngomnguni nomndawu, trust me. Angathetha ofuna uthetha, aphikise ofuna uphikisa, but le nto ndiyithethayo ndiyakuxelela into yoba ngekho unyanga isiko lesiXhosa ngesiko lokuhambela. Uyayibona laa nto? Ithi ke ngoku le nto mna, qala ngesiko lakokwenu, malinyamezele elinye eli. Kona kona ukuthwasa kumandanga, iva ke ngoku, ukuthwasa kumandanga, mabame kancinci apha. Ya, bendisatsho ndithi ukuthwasa ayonto imandi nakubani na. Ezinye izinto azehli kamandi, so nyamezela, kodwa nyamezela usenza kakuhle. Ezinye izinto zifuna ilogic, you understand? How do I put it? How do I put it? Angekhe mani uqale ngabantu bokuhamba, abantu bakokwenu ungekabahoyi. Qala ngethongo lakokwenu elimhlophe, uligqibe mna nditsho. Or at least ke uphakame, uye kuba lithwasa, uphakame, uphakanyiswe, uye kugaqa. Xa usemgqabazweni okanye elugxeni ke ngoku, kube kungonyonqonqoza ke ngoku, unkqonkqozela inyanga ezawuthi ikuphakamisela umoya womndawu. Kwenzela into yoba ungayoqala ekuqaleni yoba lithwasana. Umntu akathwasi kabini bethuna. Uyoqala ekuqaleni yoba lithwasana, kodwa ubusowuphakanyisiwe. Abanye abantu baba nentlahla. Umzekelo mna, ndanyanga mna ndisesemgqabazweni. Uyayiva ke ngoku? Uthetha uba ke ngoku bendizawuhamba ndiyothwasa umndawu, ndishiye indumba yam esebenzayo. Uyayiva? Ndishiya isigodlo sam, ndisishiya nabani xa ndizawulibala kuyogaqa, ndigaqela ugobela phiphiphi. Uyayiva? Ugobela, uyabona xa usowuligqirha ukhalelwe yinkomo, ukhangela inyanga, basically ukhangela i-colleague in the industry enokunceda ikuphakamisele lo moya. Much like nawe kuzawuza umntu othwase umndawu esiza kuwe efuna uphakanyiselwa kwicala lesiXhosa. You will treat them like a colleague, awuzumtreatha like ithwasa. Uyayiva? Mna andimgaqisi umzekelo mna, umntu otye inkomo, noba andikhathalisi isangoma mos. Uthwasile wagqiba, got the accolades, everything, got the credentials. Uyayiva? Ugqibile phayana, akazuphinda zoba lithwasa kum ke ngoku. Mna ndizamenzela nje imisebenzi ayidingayo, iintsiko azidingayo. Ndicinga ubugqirha mna ubunyango buhamba kanjalo. Iinyanga ziyaphakamisana, hayi le nto yethu yokucalucalulana into yoba hayi kaloku uzawuqala ekuqaleni apha kum. Uzamenzela iintsiko zakhe ngokufanelekileyo, ziphelele futhi, but akaselothwasana kuwe. Imagine mhlawumbi lo mntu unamathwasa, ushiya amathwasa ngemva, ulibele kuzogaqa apha kuwe. For ntoni? Sidodobalisa ubuhlwele. So vice versa, whether uqale ngapha okanye uqale ngapha, I advise mna into yokuba fumana inyangi noko eziqondayo izinto, one-experience, ongazuyolelwa nochambazela into yoba ufumene ithwasa elinguwe. Awuselothwasa ngoku, uzawuthwasa njani okwesibini? Uyayiva? Intwasahlobo ikayi-1 enyakeni, soze kubekho intwasahlobo ezimbini, soze uthwase kayi-2 bethunana. By the time usiya kwesaa sigodlo, izinto ezininzi ezenziwa ngamathwasa uzenzile. Why kufuneka uthwasiswe again? Uyaphakanyiselwa. Masihloniphaneni bethunana. Uyayiva ke ngoku? Siphiwe ngophiwa. Uba uzibambe zonke, fumana nje umntu wokunceda, uphakamise le, uphakamise amakhosi, uphakamise konke okubona ukuba kuyadingeka kuwe. Ndizayibeka kuloo ndawo, andithandi uba mde. Camagwini, ze nindibuze imibuzo uba ndiqonde kakuhle. Till the next one.